Evet arkadaşlar, herkesin muzdarip olduğu arabayı kapattığında kendi kendine korna çalma sorununun çözümünü deneme yanılma yöntemiyle nihayet buldum. Bana kafayı yedirttirdi. Her şeyi denedim. Şöyle ki arka koltukta bir şey unutmadım. Arka el kemerleri takılı bırakmadım. Arabayı kumandadan açtım, kapattım. Ama her defasında araç kapattığında 2 kere kornaya basıyordu. Şimdi nasıl bir çözüm buldum? Bunu anlatayım ben size. Şu anda araba çalışıyor. Anahtarım burada. Stop ettim ve arabadan çıktım. Şimdi arabadan uzaklaşıyoruz ve araba kendi kendini kapatıyor. Kapatmıyor. Neden kapatmıyor? Çünkü dişimin anahtarı da arabada. Onu da alalım. Şöyle araç kendini kapattı. Şu anda kesinlikle bir korna vesaire herhangi bir sıkıntı olmayacak. Zaten saniyede saydım. Arabacıyı kapattıktan sonra 10 veya 12 saniye sonra düt düt diye çok sıkıntılı bir ses yapmaya başlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir korna çalmadı. Ama şimdi nasıl korna çalacak? Problem neden kaynaklanıyordu? Görelim. Araca bindik. Kapımızı kapattık. Arabayı çalıştırdık. Şu radyoyu silelim. Kısalım. Şimdi tavan perdesini açtık. Tavan perdesi açık. Unuttuk. Tavan perdesini açık. Arabayı stop ettik. Arabadan çıktık. Araba tavan perdesi otomatik kendi kapatıyor. Ama uzaklaştık arabadan. Araba kendini kapattı. Ve 5 saniye içinde bağırmaya başlayacak. Evet, duydunuz. Evet. Yani anlayacağınız problemin başlayacağı sebebi tavan perdesini açık unutup arabayı kapatmanız. Ben her şeyi denedim. En son bunda çözüm buldum. İnşallah bu video size de yol gösterir. Sizin sorununuzu da çözer.